fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Jo o ai une grande passion par la mitologjie furlane e ancje di lâ a cirî robis di chestis storiis. E vuê ta chest bosc o soi a cirî la gjate marangule e lis sôs olmis. E cjalait ce che o ai cjatât. Un dint e une ongule. Ma, fruts, secont voaltris, a podino jessi da la gjate marangule? E, fruts, voaltris savêso cui che e je la gjate marangule? Beh, nô podìn domandâlu al nestri amì, sì, Zuan il savi d'Arcjan. Dai, provìn a clamâlu insiemi. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai da gjate marangule e jo mi visi dut, ma propit dut. Dome che mi covente il libri dal savê. Alore, jù, jù, gjate marangule, vele ca. Gjate marangule, la gjate marangule e je une gjate grandonone che di gnot e va ator pai boscs e pai cjamps a cjace, plene di fam. Di gnot la gjate marangule e fâs la vuaite ai frutins che a son ancjemò sveâts. E se ju cjate, ju puarte vie e no si sa plui ce fin che a fasin. Si conte che un cjaçadôr che al lave ator tal bosc al à cjatât une buse taronde, plene di vuessuts di fruts! E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just parcè che il libri lu ai scrit jo! Zuan, tu sâs simpri dut. E fruts, vêso viodût, al balave tor di un len e ce vevial in man? Nô, cumò o savìn alc di plui da gjate marangule. E jo o ai voie ancje di scoltâ une canzon di Nicole, sì, clamìnle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us conti une storie di une gjate grandonone, la gjate marangule. E je 6 di sere e plene di fam, cidine, cidine, si mouf ben planc, la gjate marangule di gnot e va ator a fâ la vuaite ai frutins dulintor. E chei che no son ancjemò tal paion, ju puarte lontan e ju glot intun bocon, intune buse si cjatin vuessuts, no si sa di ce che a son, ma fossin te. Jo la reste al è dut. Maman, fruts! Nicole, bravissime! Ma ce pôre la gjate marangule! E fruts, mi sa che mi soi pierdude, ma jo o ai di lâ indenant a cirî la gjate. Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime. Une bussadone di Martina. Mandi!